Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua, onorár montú aigiyói, alhamdulillah, cúkuriya, Allah pakor beca beci cúkuriya gorir. Onorár montú ar mottó beca beci zoruriya update dibálla aiccí Rohingya zati baf báiyain maa bóinain. Onorá seton ói zogói ar Bangladecór mazé zedún maa bóinain asé, añárar báiyain asé, inár babote kessú hotá onoráre hoiyúm bóli acá gorir. Báiyain, beci zoruriya update yián onoráttu beci zorurot gorí fúna foribó. Ar kessú añárar maa bóinainde beca beci ocánti goríyore kessú Allattú mage de ín añí onoráre fúnaiyum. Cúkuriya gorir. Toi dui part lore hotá hoó de, hotá incállah lamba no goríbolla cesta goijjum. Beca beci cúkuriya. Yiántu onoráre añí diyan part, tinnan part lore hotá hoiyum. Onorá cúndor gorí fúni faribá. Ar uggúa NOG mazé táke de uggúa Onjom hoó diya, Mogóttu zonom loi de uggúa naiya. Ítar baf maye Mogóttu, ítar bafor zonom no óibo, ítar Rohingya zonom no óibo, Mogór zonom óibo íte. Ítar hándan uddá Mogór zonomor fua ólla, ar uggúa Onjom hoó de hítiya. Hotá buzí faijjó né? Íte ódun beci háraf háraf gorí ere comment lekér. Inor babote kessú faille tuáñrare incállah lamattú update diyum. Ítar babote maa bóinaindóre ki hoibó, hoiró zana diya foribó de ekkán. Hotá de ekkán lamba óibo, fúnla de báiyain. Ehón beci zoruriya update ekkán diya foribó ki en goitté gile. Bangladecór mazé kempor mazé asé de hétara ar Bangladecór ziín niki pablik asé, hétarare ekkán beci zoruriya húciyari diya forer. Te iín añí incállah lamattú onoráre hoiyúm, onorá zodi fúnodde ze murubbi ókkol asó cúndor gorí fúniba bóli acá gorir. Alhamdulillah, cúkuriya. Age de asé, foila cúrut Borkatolla bóli hoi, añárar maa bóinaindóre híyanottu cúru gorí. Tóile añárar maa bóinain hoóde hín dhoóñr, añárar dhoóñr. Tuáñra hoilla buzó no óibo. Hítara añárar age montor kanun mozin tará, taráre fisé diya. Ítara kintu añárar age. Ikká murang algai sailé di. Hontú aiccí de hoilla gorí keén goijjé de hín sailé maar héntu óile maa age. Cúkuriya, age añí de asé añár bóinor gun kaná gorí ere onoráre fúnai felai, ítara ki hoitó sadde, ki buzaitó sadde, hín fúnai ere. Báiyain, far diyan cúndor gorí fúinno, tuáñra hotáre skip gorí zaile tuáñra hotá buzí no faribá de. Ín beci dami zoruriya lage de héndilla hotá hoiyúm de aijja. Buzí faijjó né? Age añárar maa bóinaindór gun fúnai felai, fúnai felai baade incállah añí tuáñrare kessú hotá incállah onoráre lamattú hoiyúm. Allah, añárar beggúnor baf, bái, bóin, duniyar mazé zedún foida goijjé beggúnor torfóttu Abu Ammar zununi saiyóre añárar ekkán Ruáingga buli hoi nam fuçáiye de Allah, te kúdai añárar nam fuçáiye de buzái no faraicce na Allah. Ó Allah, te kúdai añárar nam fuçáiye Allah, Abu Ammar zununi de Allah. Hono fosódottún, hono dukkottún, hono musibotottún, hono doromottún añárar mozlum Ruáingga dua loiyóre Allah, te kúdai basailós na Allah. Ó Allah, te kúdai añárar Ruáinggar nizor nizor Allah beggúnor dor. Ó Allah, te kúdai añárar nam no buzaicce na Allah. Ó Allah, daktor Yunusore Allah, hedayot de na Allah, rahmot de na Allah. Ó Allah, Bangladecor fosódor uore Allah, te kúdai añárar duare Allah, muniyóre hedayot de na Allah. Ó Allah, añárar gunágar masum ókkolor duare kobul gorí lo na Allah. Ó Allah, añárar gunágar ókkolor duare kobul gorí lo na Allah. Ó Allah, añárar Bangladecor zedún fosódor ókkole añárare gór diye, meçi diye, zaga diye Allah. Ó Allah, añárare zedún rizikor bebosta goijjé Allah, añárar bebosta goijjé Allah, tarar tákibar bebosta goijjé Allah. Ó Allah, añára beggúnor cúkuriya adai gorí no farir. Ó Allah, te kúdai añárar duare kobul gorí lo na Allah. Ó Allah, zani Ruáingga, no zani Ruáingga, gorí Ruáingga, no gorí Ruáingga. Allah, tamam Ruáingga beggúnor duare kobul gorí lo na Allah. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ó Allah, tui kúdai sailé 2 minitor modde farot dóni Allah. Ó Allah, tui gudai sailé 1 minitot faredde no né Allah. Ó Allah, tui añárar gunágaror duaré kobul gorí lo sóna Allah. Ó Allah, Bangladecor focacon daktor Yunusor duaré Allah, añárar dua fúniyóre Allah, hedayot de sóna Allah. Ó Allah, musolmani rahmot Allah dilor modde borkot gorí de sóna Allah. يفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. يفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. برحمتك يا أرحم الراحمين. Alhamdulillah, cúkuriya. Añárar bóinain, añárar maa ókkol, añárar bóinain ókkol, beca beci onoráre dilor bútottu cúkuriya. Tuáñrare hoóidde añárattú yó beci perecani lager, onorá hotá fúniyóre neeli giyói de, rastar mazé neeli giyói de onoráre. Alhamdulillah, beci beci cúkuriya gorir añárar maa boin zedúne onorá suala sali gorór, Allattú magor, onoráre beca beci cúkuriya dua gorir báiyain. Tóile báiyain, yala kessú onoráre añárar uggúa boine hotá hoibó, lamattú faáñr mazé añí tuáñrare cóñçot goríyore kessú beci zoruliya hotá hoiyúm, incállah onorá fúni faribá. Toi onorá yiántu kena goríyore añárar uggúa boine hotá hoibólla sar, onorá yián ekkena gorí fúnilo. Ki hoitó saádde, ki buzáito saádde, báiyain, eçé nize no fare, nize hotá hoibólla cómo no fare, mojbur ói giyói. Te hás gorí onorá fúno, fúnile onorá buzí faribá. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja óilde 2025, 3 mac, aijja óilde bicibbar. Onorá zedún zaidor asó farar, decót zaidor asó, zedún Bangladecór mazé zedún ze sorkaror zaidor ókkol asó, ar añárar department daktor Yunus sáb, onorar hañsé ekkán onuród gorídde, eggúa maiyafua manúic. Añárar manúic zibá dóri félaiye tuáñra sorkare, Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi, honó hosúr sára, honó nirdóci manúic. Íba añárar maa boinor forda basaibálla, añárar 12 lak Ruáingar izzot sómolibálla, añárar 12 lak Ruáingare Moge zulum gorédde, híinottú basaibálla bóli yá goi añárar nizor maa bafottú beci óiye Háfez Ataullah hoóde yá goi. Nirdóci manúic, ehón tuáñrar Bangladecór sorkare yá gore dóri félaiye. Añára yá gore cúndor gorí Allaye cúbe cúndor eri dibálla añára ekkán sair. Yián ekkán dhoóñr boro Romzan. Ehón yá gore dóri félaiye dé, fordanocin maa boinottú, bái bondú ókkolottu, cóñço bái ókkolottu. Toi bafor boicá manúic ókkolottu demak hóraf ói giyé, ehón yá gore dóri féla. Tuáñra yá gore dóijjo de no, añárar 12 lak Ruáingare dóijjo bana óiye. Buijjó né? Ettór ekkán bosór Romzanor mazé yián goré dé harbar honó no. Tuáñrar daktor Yunus sáb, añár bafor boicá óiye toi, tuáñrar házar házar onuród añár hañsé. Ono, tuáñrar házar házar salam. Tuñí sailé faribá e góthanagan. Tuñí sailé e góthanagan tuñí faribá. Allar waste 12 lak Ruáinga ókkolor mukór uzu sai, añárar dukkór hálot tuñí sai, tuáñrar decór mazé añárar 12 lak Ruáinga honó zindigi goittó aiccé dé no. Ari no fari, Mog bagi zulum bordac gorí no fari, zulumoré sói no fari, tuáñrar decór mazé aiccé, tuáñra raikkó, eto din mane tuáñra sára diyó. Raikkó, sára diyó, tuáñra cúndor solafira gorí raikkó, tuáñrar decór mazé táikko. Te ehón añárar uggúa Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi, añárar baf óile sói, buijjó né? Toi yá goi, añárar uggúa manúic etó bosór baade añárar maa bafor attór mazé dé no dekí, añárar boicá dé uggúa 9 bosór, 10 bosór mole añárar maa boinor forda basaibálla, maa boinor izzotoré sómolibálla, bái bondor izzotoré sómolibálla, 12 lak Ruáingare dec loi dibálla bóli, yá goi añárar murar mazé táikere, zongolor mazé táikere, ene uggúa zindigi goré dé uggúa manúic. Tuáñra hé manúiccúare tuáñra keéngorí fulic fiyada lagai di tuáñra eget gorór, yá gore. Te yián ekkán Romzanor mazé maincóre maincé hóti goré de din yián no. Maincóre maincé duk, dilor modde duk de de Romzan yián, e Romzanor mazé no. E Romzanor mazé maincóre maincé hóti no goittó. Zedún naki RAB senabahini, tuáñra zedún naki Bangladec sorkar ókkol asó, tuáñrar hañsé házar házar salam. Añára Abbas Ataullah baba Jununire añára sai. Añárar maa boinor fordaré basaite giyé de. Añára dudor zat ókkol mari félai de, inore basaite giyé de. Añára bura murubbi ókkol mari félai de, inore dec bái félai de, inore basaite giyé de. Añárar hók loi diba lage de eggúa. Tuáñra eggúare nirdoci hísabe, nirdoci manúic. Tuáñra eggúare jel fáñci di no fariba. Allar waste, Allar waste tuáñrattú eggúare eri di fela foribo. Añára tuáñrar hañsé házar házar salam gorir, házar házar dua gorir. Bangladec sorkar zedún naki asó tuáñra, tuáñra añárar maa boinor handa haçi sai, añára gori gara fujjendo hotá fúni bade inore uzu sai, añárar dukkór halottán sai, Allar waste tuáñra eggúare eri di félo, eggúare tuáñra bondi gorí no rakíba. E Romzan macor mazé sukor faní beggín forer, añára obá aijjó bordac gorí no farir de ar. Beci bordac gorí sai dui tin mula ar foran bordac gorí no farir de, foran rakí no farir de tola. Añára maiyafuain manúic mati aiyér de ar bordac no óiyer, etó zulum, eggúa nirdoci manúic. Tuáñra sailé añár mo Daktor Yunus sáb, onor hañsé házar házar salam, házar házar dua, tuñí murubbi manúic, tuáñr boc 60-70 bosór óiye gái, mori zaibálla ehón ar beci deri nái. Tuñí sailé ehón Abbas Ataullah Jununire, tuáñra tuñí sailé ehón eri di fariba. Ói zon añárar foran bordac no óiyer, añárar uzu só tuáñra, añára zedún Ruáingga, Baralar Ruáingga ókkol así, añára zedún maa boin ókkol así, zedún baf bái ókkol así, zedún bái boin ókkol así, tuáñra añárar uzu saiyóre Abbas Ataullare eri diba buli añára acá gorí. Eggúa nirdoci manúic Bangladecor mazé dabai goittó aiccé, ocúk goittó aiccé, tuáñra musolman buli hoiyóre foranor dhoór gorí aiccé de. Eggúare eget goron, eggúare zulum goron, añára 12 lak Ruáingga maa boin ókkole zulum goijjón tuáñrattú óibo. E Romzanor mazé Bangladec sorkar dóijje, zedún maiyafuain ottu morotfuain ottu sukor faní forer, e sukor faní zok gorí tuáñra di no fariba, di no fariba, di no fariba, aijjó añárattú. Tuáñra dóille dóijjo, izzotor sáte, eggúare mara dóra no gorí, eggúare honó zulum gora no gorí, Allar waste eri diba buli añára acá gorí. Tuáñrar uore beci borosa gorí añára táikki. Eggúa nirdoci manúic eggúa añárare izzot dibálla bormat goille de. Zedún maa boin ókkol haçi félaiye, zedún guri gara zat ókkol haçi félaiye, zedún murubbi ókkol mari félaiye, zedún cómot hámila ola maiyafuainore zulum goijje, Mog bagiye, Mog terrorist e. Inore, inottú solibálla, inottú basabálla, Abu Ammar Jununi añárar hañsé buli de, añárar muk beçi muk saiyóre. No beçi fuaindor muk no sar, no maa bafor muk no sar, no bái boindor muk no sar, añárálla buli, ekku decolla buli. En gorí murar mazé zindigi haçaire añárar uzu sar de, tuáñra Allar waste, Allar waste tuáñrare, e Romzanor mazé hañdi hañdi uggúa maiyafua manúic. E Romzanor mazé hoidde, tuáñra eri diba buli añára acá gorí, añára Abbas Ataullare sai, añára Abu Ammar Jununire añára sai, tuáñra añárar tatta hóbor tuáñra fúnaiba buli añára acá gorí. Allah tuáñrare rahmot gorouk, Allah tuáñrare hedayot douk, Allah tuáñrare eri dibálla, Allah tuáñrare beci taidin no asé, Allattú magir. Ó bazi ókkol, ó Bangladecor sorkar ókkol, tuáñra Abbas Ataullah Abu Ammar Jununire eri diba buli añára acá gorí. Tuáñra eggúare bondi no rakíba, eggúa honíkkar duc no goré, eggúa honíkkar hóti no goré, eggúa honíkkar zulum no goré, eggúa nirdoci manúic. Tuáñra eri diba buli añára acá gorí. E Romzan ruzar mazé añárattú bordac no óiyer, añárar maa boin ókkolottu bordac no óiyer. Zedún manúic hañder, indor gozob tuáñrattú foribó e Romzan mac kale. E bosór Romzanor mazé ekzonor dile zon no báñgito hoiyé, tuáñra Bangladecor fulic, fulic adai dóriyore, añára 12 lak Ruáingga maiyafuain morotfuaindor foranore tuáñra hári loi félaiyo. Ibá añárar matár tas, ibá bade añárar honíkka dec loi di no faribó. Ar oinno fathi asé, beggín beiman, beggín batfat ókkol, beggín sur ókkol. Añára Abbas Ataullah Abu Ammar Jununire añára sai, Allar waste, e Romzanor ruza loi hañdi hañdi hoidde, Allar waste tuáñra Abbas Ataullare dóille dóijjo, sucondane eri diba buli añára acá gorí. Daktor Yunus sáb, onore házar házar salam, one murubbi manúic, tuñí sailé faribá, tuáñr sorkare dóijje, tuñí sailé faribá. Allaye tuáñre rahmot goríbo, Allah tuáñr háyatore lamba gorí dibo. Tuñí sailé Abbas Ataullah Abu Ammar Jununire eri di faribá. Tuñí sailé ehón ehón eri di faribá. Tuñí añárar manúicore, añárar babore tuáñra eri diba buli acá gorí, tuñí eri diba buli acá gorí añára. Añárattú beci dil hañder, córir beci hañder, tuáñra Allar waste, uor mikká moriyum de báfi, kobor zaibagói de báfi, Abbas Ataullah Abu Ammar Jununire eri diba buli dilot aiyér, tuáñra hámaka Allar waste, yá eggúare beizzoti no goríba, yá eggúare gan modde fúlor sór bari dun uçé man, Allar waste. Kessú no hoibá, yá eggúa nirdoci manúic, yá eggúa añáráre izzot diba lage, añárar decór modde goille de, añárar decór manúic. Íba eggúa Ruáingar fua, añárattú yá eggúa bade honikka nai duniyar mazé. Honikka nai, Allah Rosul tu asé de yá eggúa asé de, añárattú kiyá nai. Añárar etó dec báñgi giyé de, añárar Bormaiya koum dece bidece ói giyé de, añárar toufik dibálla honikka nai. Allah diye de yá eggúa, diye de yá eggúa toufik diye, Allah añáráre dibálla añárálla buli yá eggúa añárar hañsé goille, morar bútor yá eggúa kamiyabi goríbo buli añára acá gorí. Añárar 12 lak Ruáinga, guri gara fúañti sai, forda nocin ma boin sai re, tuáñra eri diba buli acá gorí. Bangladecor sorkarore házar házar salam. Allah tuáñrar bala musibot dur goríbo. Ruh fardar goi, ekbar dóri félai de, añárattú ede bordac no óiyer, dil fure de añárattú. Foran bordac no óiyer. Aijja biçiye biçir fuaindor muk no sai, ma bafor muk no sai, aijja zongolor modde sirif añárar ma boin forda basaibolla buli gum zongolot goilla de. Zedún Bangladecor ma boin asó, boin ain, añí manúic hóbor tuli der na. Zedún ma boin tuáñra asó, beggín laric félai tuáñra neli zogói, ar tui eggúa bade kiyá nai duniyar mazé, kiyá nai. Tuáñra beggín beça óile mocuwara gorí, tuáñra zedún 12 lak Ruáinga maiyafuain mortoin asó, beggín tuáñra laric félai neli zogói gottú. Zetodin foijjonto neli no de, tuáñra etodin foijjonto zuddo gorí tákiba. Añára Abu Ammar sai, añára kessú no sai duniyar mazé. Bangladecor hók no sai, oinno kiyór hók no sai, kessú no sai, sirif añára Abu Ammar sai de, añára decót añára zaiyum goi. En hoiyé tuáñra beggín neli zogói. Buijjó né? Bangladecor sorkar dóijje de, nirdoci añárar manúic dóijje de, íba añárar baf. Añárattú íbar dóilla manúic añára no faiyum ar. Allah añáráre diye de uggúa, asar motto ar no dibo. Beggín beiman ókkol asé de, batfar ókkol. Bangladec sorkarore házar házar onurod gorí de, tuáñra yá gorí eri diba buli, añára to acá gorí de Ramzanor mazé. Hámaka tuáñra añáráre eri diyóre hóbor no faiba buli añára acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi. Ehón to añárar boine hotá hoiye. Beca beci cukuriya gorí onore, alhamdulillah. Ar hásor mazé hotá hoiyóre de beçaiye de, iyanor mazé koumore fúnaibolla, zatire fúnaibolla. Hás gorí báiyain video share goijjó. Ze hono Bangladecor báiyain de fúni fare fán. Cukuriya gorí, iyan to lamattú añí olfo gorí, bari gorí hotár mazé onorare clear gorí buzai di felaiyum. Foila cúrur mazé iyan to Oncomu hoó de yá, ite nam diye diye Mogor, ham gorór diye Mogor. Ite beci hóraf hotá, hóraf hóraf hotá ókkol ere Facebook page or mazé lekér. NUG r uggúa bolot asé de híte eriya. Uggúa cíng sára les baidda bolot uggúa asé de yá. E híte yá, háñt zon ar háñt zon uggúa nai. NUG r háñt zon uggúa nai. Te ite beci hóraf gorí lekér. Añárar Abu Ammar Zununi sábor de Min Aung Hlaing ore ICC mazé tulibálla ite héndilla hoiyóre tule dahá zar. Hás gorí baf báiyain, maa boinain zedún asó, añárar tuáñra ite Mog loiyóre miliyóre, añárar e Oncomu hoó de híte Mog loiyóre, ite loi miliyóre, NUG loi miliyóre, añárar maa boinaindóre Arkanottú niyalai félai de ite héen hoiyóre tuáñra benna dóri dóri italla tuáñra horotal goró. E NUG r uggúa bolot gurur fua, bolot guru asé de yá. Oncomu hoó de bolot ite yá, gadar fua gada. Tottú e thaimor mazé tui uggúa NUG r fodán hoó na uçá. Uçá gadar fua gada. Ahol demak nai. Tudir kupparor fua kuppar. Háiwanor fua háiwan. Ki legó de tui uçá? Fosar fua fosa. Háiwanor fua háiwan, añgla goró uçá. Tuáñra musolmanor nam diyó, musolmanor mar feçot tui uçá. Mogor zatot kalla fara giyó goi uçá. Gorur fua goru ókkol. Hás gorí maa boinain, baf báiyain zedún asó beggúne italla de Mog bagi, ite Mog, ite loi só Mog bagi loi mili, NUG loi miliyóre, añárar maa boinaindóre yala de, Arkanottú niyalai félai de ite héen hoiyóre tuáñra benna dóri dóri italla giya tulo. Hotá buzí faijjó né? Italla yá NUG de, ere de dahá de gal sirar fua gal sirar, dahá de yá háñt duanar fua háñt duana, siyar de Kiristianor siyar de loi. Buijjó né? Cukuriya gorír, yakkán báiyo. Allamattú añí bicí zoruri update yián onoráre agottú foila cúrut hoón accíl. Tóile hás gorí Bangladecór kempor mazé zedún maa boinain baf báiyain asó, onoráre húciyari dibolla hotá yián añí hoóir. Onora zodi farot dóile Bangladecor zedún murubbi ókkol asó, onora yó fúinno, video ibá beci beci gorí share goijjó. Bangladecor báiyain diye fúni fariban, Bangladecor focacon, Bangladecor army, RAB, itará bekkúne fúni fariban gorí hotá yián zanai diba. Tóile hotá ki en hoitó gile, onorare añára hotá hoitó saidde ki en hoitó gile, yala bole, idor maze bole héndilla Mog bagile ar hodún héndilla tonzim loi miliyóre Bangladecor fottí mosite mosite héndilla, juma mositot héndilla, madarasar maze héndilla, zaga zaga moka moka bole bum fuçaibo. Hotá buzí faijjó né? Hotá cúndor gorí demakor sáte fúna foribó Bangladecor báiyain. Mog bagile só miliyóre eçé Ruáingar ar hodún hók tuwar hoódde hínde hontará de tuáñra zano beggún. Hétara loi só mili Arkan, Bangladecor maze fottí héndilla idor mokam loi, jumar mokam loi re héndilla bum fuçaibolla tará gora furgaram step loiye. Hás gorí tuáñra Bangladecor báiyain húciyar zogói, añára ziyán hóbor fair, yían onoráre zanai dir, onorá zodi híyan zodi research goró tóile onorá loi faiba, tóile tará de asé híyan gorón mani añárar Abu Ammar sábor de asé aró sip deban, tará uggúa héndilla politic loiyóre, itará goijjé de, ARSA goijjé de, Abu Ammarre no de, hétolla héndilla goijjé de, hén hoibó buli, hén hoibolla, itará planning ibá goríyóre gúradde báiyain. Hás gorí Bangladecor pablik báiyain, onoráre hás gorí hoitó sair, meherbani gorí onorá mamala yíanor maze han di demak diba buli ore añí acá gorír. Añí zeddúr hóbor faiyí, héddúr hóbor añí onoráre zanai dir, Rohingya baf báiyaindóre yó zanai dir, Rohingya zedún niki community maze bála hókolla ham goródde murubbi ókkol asó, onoráre yó icára gorí dir. Tuáñra yíanottú beca beci safety security loi tákiba buli ore acá gorír. Beci hóraf goríyóre itará de asé hámela goríbolla, bum fuçaibolla, héndilla bum diyóre tará héndilla no deke fán goríyóre héndilla fuçaibolla cesta gorér, har uore tuli dibolla, Arkan Rohingya Salvation Army r uore tuli dibolla, Arkan Rohingya Salvation Army héddúr bolot no. Buzí faijjó né? Arkan Rohingya Salvation Army hoódde iín héddúr bolot no. Buijjó né? Hás gorí añí ar motto hoór Bangladecor báiyain ar Bangladecor kemot, refugee kemot asé de maa boin baf báiyain, tuáñra húciyar zogói. Eçé bole Mog bagile miliyóre héndilla Bangladecor maze fottí zaga zaga héndilla bum fuçaibolla tará mocora gorér. Mog bagile só miliyóre. Toi yíanottú onorá basi tákiba buli ore acá gorír. Meherbani gorí Allar waste Bangladecor báiyain, añárar adoror maa boin, baf báiyain, focacon ókkol zedún asó, añárar RAB bahini ókkol zedún asó, onorá húciyar óiba buli ore acá gorír. Tóile báiyain, yíantu deikkó hálot honilla óiye de, honilla no óiye de, tuáñra hálot deikkó. Te eçé Arkanor bútoror hóbor de asé beca beci Mog ókkole dhoilla bodhoilla hotá ókkol lekáleki gorér, iín de asé añí next video maze onorálla tuli aniyum. Hotá lamba ói zargói hísabe añí barir maze onoráre hotá fúrai di felair. Tóile meherbani gorí tuáñra last ottu hotá céc goríbar agottú e noziri uggúa zibá bolot gurur fua bolot guru asé, italla tuáñra horotal goró. Ite de asé Mog bagile mili, e noziri mili, ore añárar maa boinaindóre yad asé, 2025, 24 or maze zulum gora bái de maa boin niyalai féladde, ite de yián tuáñra italla, itar name banner dóri dóri tuáñra duniyar muúntu horotal goró. Tóile báiyain, eddúr óile onorá buzí faijjó, bec kom óile maf gorí diyó. Hotá lamba ói zargói, eçé beci maincé murubbi ókkole hotá ókkol der. Iín de asé hotá hoilé lamba ói zagói báiyain, asté asté añí de asé tuáñrar hotá beggún fúnaiyum báiyain, maa boinain murubbi ókkol. Onorá perecani no óiyo. Meherbani gorí Allar waste tuáñra Bangladecor maze zibá loiyó rasta, íbar uore tákiba buli acá gorí. Aijja añárar maa boinain neille de, añárar bái maa boinain de, hañdi hañdi Allattú magedde, Bangladecor sorkarottú modot magedde, yiánor maze ekkana gorí lori, lori aiyér báiyain, lori aiyér. Tuáñra neeli zogói Bangladecor kemor maze. Yiánor maze tuáñra faidar maze tákiba. Cúkuriya gorír, bec kom óile maf gorí diyó. Allah taala hár ek báiyain, maa boinain, baf báiyainore e ruza seheri háiyore nizor añárar Abu Ammar Jununi sábolla onorá beggúne Allattú magiba buli acá gorír. Báiyain, maa boinain, manúic beci hóiranit perecanir maze fori giyé, beci ocantir maze fori giyé goi, tuáñra no dekór, ezzonor hálot ezzone. Te dua goríba, hámec kom, kom lagedde ói gele ar uggúa tuáñra support, añárar báiyain uggúa support gorí de, báiyain de no fúnedde ói gele ar video ibá beca beci gorí share goijjó, Bangladecor báiyain de yó fúni fariban. Bec kom óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.